Һеҙ үҙегеҙҙең буласаҡ өйөгөҙҙө нисек күҙ алдына килтерәһегеҙ? Әгәр ҙә һеҙ уны ҙур, йылы, яҡты, матур тәбиғәт ҡосағында урынлашҡан, өр-яңы балалар баҡсалары, мәктәптәре булған итеп күҙ алдығыҙға килтерәһегеҙ икән, тимәк, Өфө ҡалаһының Жома биҫтәһендә урынлашҡан Сағыу йәшәү комплексының фатирҙары бары тик һеҙҙең өсөн. Сағыу йәшәү комплексы Башҡортостанда ғына түгел, бөтөн Рәсәй өсөн уникаль проект булып иҫәпләнә. Микрорайон майҙаны 1 миллион квадрат метр тәшкил итә. Һәр кварталы үҙенең уникаль архитектураһы менән айырылып торор. Кварталдарҙың исемдәре танылған баш ҡалаларҙың исемлектәрен йөрөтә. Һеҙгә Сидней, Нью-Йорк, бәлки Стамбул оҡшайҙыр. Республикабыҙҙа үҙ урынын яулап өлгөргән ышаныслы төҙөлөш компанияһы өйҙәрҙе заман рет каркас технологияһы менән һала. Төҙөлөштә бары тик сифатлы һәм экологик яҡтан таҙа булған материалдар ҡулланыла. Ә өйҙәрҙең йылылығын һәм уңайлығын урындағы йәшәүселәр иҫбатлар. Халыҡ әйтеүенсә, 100 тапҡыр ишеткәнгә 1 тапҡыр килеп кереү яҡшыраҡ. Хужаларына фатирҙар ап-ап булып тапшырыла. Тимәк, эштең иң ҡараһы һәм иң ҡиммәтлеһе башҡарылған. Ә һеҙгә иң рәхәте һәм иң еңеле тормошоғоҙҙо үҙегеҙгә оҡшаған сағыу төҫтәргә буярға ғына ҡала. Бик яҡын киләсәктә бында бар уңайлыҡтары булған ҡаласыҡ барлыҡҡа килер. Быйылғы уҡыу йылында яңы гимназия бындағы уҡыусылар өсөн ишектәрен асты. Ә иң бәләкәстәр өсөн быйыл балалар баҡсаһы ла булдырыласаҡ. Шулай уҡ бында сағыу магазиндар, сағыу фитнес-залдар, сағыу шәхси балалар баҡсалары һәм балалар өсөн сағыу ижад түңәрәктәре эшләп килә. Транспорт яҡтан да бик уңай бында. Ҡаланың бар биҫтәләренә лә автобустар бөгөндән үк йөрөп тора. Ә иң тәмлеһе аҙағына, ышанаһығыҙмы юҡмы, бындағы фатир хаҡтар 1,5 миллиондан башланып китә. Үҙ киләсәгегеҙҙе һеҙ сағыу төҫтәрҙә генә күрһәгеҙ, тимәк, был йәшәү комплексы бары тик һеҙҙең өсөн. Күңелегеҙгә хуш килә икән, шылтыратығыҙ. Төҙөүсе компанияһы менән тура бәйләнештә эшләйбеҙ, ә фатир хаҡтары 1 тингә лә айырылмай. Ә һеҙҙең шылтыратыуығыҙҙы һәм мөрәжәғәт итеүегеҙҙе мин һәр ваҡыт ихлас ҡабул итәм. Хата алмай төҙөлөштә фатир алабыҙ тиһәгеҙ, беҙгә мөрәжәғәт итегеҙ. Беҙ был өлкәлә тулы мәғлүмәт менән таныш һәм һеҙгә иң ышаныслы төҙөлөш компанияһыларынан фатирҙар тәҡдим итергә әҙер. Беренсел милек баҙарында фатирҙар тәҡдим итеү, ипотека юллау һәм башҡа хеҙмәттәр бушлай күрһәтелә. Рәхим итеп шылтыратығыҙ.